glossy banget. Yaitu ini punya adik itu aku mau buat bubble gum slime, tetapi dia jadinya seperti ini teman-teman, jadi kayak jelly gitu dan dia glossy. Namanya gel ada itu tuh yang tahu, yang ini slime-nya tuh cocok, yang ini slime-nya tuh mirip apa gitu, bisa komen. Enak banget gitu, fun to play. Ini tuh aku kasih bedak dan malahan dia tuh bedak itu kayak jadi baking powder, jadi kayak jadi untuk jadi metalik gitu guys. Coba nggak pakai lens apa ya, lighting tuh, ini aku nggak pakai lighting, kayak gini deh. Kalau kalian bisa lihat realnya tuh enak banget parah. Dan terakhir aku ada ini udah keras dan tutupnya nggak enak lagi. Siapa yang setuju kalau aku buat slime bears? Komen ya. Yang setuju kalau aku buat slime bear, silahkan komen. Oke guys, jadi ini ngeblur. Ini dia haunya. Aku hampir lupa tadi. Dan ceritanya ini tuh ya gitu deh. Ini namanya aku udah 3 melody. Ini melody pancake. Yang beli. Thanks for watching, yang udah lihat, dan forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye. See you later next video.